Fretilin kompromete sei hadi'a infraestrutura setór saúde iha Timor-Leste wainhira Fretilin kaer tan ukun. Partidu Fretilin kontinua hala'o kampaña eleitorál ho tipu komísiu polítika ne'e, tersa-feira loron 16 fulan Maiu tinan ne'e, iha Tasi Tolu Dili, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo dehan, maske Timor-Leste ukun an ona tinan 20 ona, no orsamentu ba saúde nian kada tinan aprova iha Parlamentu Nasionál hodi hadi'a área saúde, maibé sei iha buat barak mak sei presiza hadi'a, liuliu inan sira ne'ebé atu partus sira sei hetan difikuldade kona-ba estrada. Maibé Fretilin mós hanoin para atu bele hadi'a povu ida-ne'e nia saúde. Tinan 21 ona, kompleta iha dia 21 ou dia 20 de maio agora. Ita-nia saúde iha duni. Ita halo buat barak. Tinan-tinan ita aprova orsamentu barak iha Parlamentu Nasionál para hodi hadi'a ita-nia saúde. Maibé buat barak mós também sei falta para ita atu hadi'a di'ak liután. Ita haree, ita-nia inan-feton sira ne'ebé maka partu, dook liu husi estrada, mezmu besik husi estrada, dala ruma kareta la iha para tua sira lalais ba to'o iha maternidade. I sira hetan susar tuir dalan. Bainhira lori de'it ho maka, ou nia família sira lori de'it nia ho maka. Transporte sei susar tebetebes. Presiza haree oinsá mak ita atu bele lori ita-nia orsamentu ida kona-ba saúde ninian, hodi serví povu ida-ne'e nian, i moris di'ak. Ita presiza hatene moras saida tan maka kona ita-nia povu ida-ne'e. Dala barak ita-nia povu reklama, ita-nia povu ko'alia, ami bá ospitál, maibé fó de'it ai-moruk, musan, parasetamol ba ami-nia moras. La kura, fila fali ba uma mate. Fretilin kompromete para atu serví povu ida-ne'e, hodi hadi'a saúde di'ak liután. Iha fatin hanesan, Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin no Prezidente Troika Mari Bin Amudi Alkatiri afirma, daudaun ne'e saúde hetan problema, maka falta jestaun de organizasaun, tanba doutór sira iha Timor-Leste kuaze 1300 resin, doutór espesialista barak, maibé la iha kondisaun atu hala'o servisu iha rai-laran. Saúde ne'e problema ida ke falta de jestaun i organizasaun. Tanba doutores de'it iha saúde, 1300 resin. Espesialistas timoroan barak ba bebé. Maibé, hanesan mestre mós, la iha kondisoens para hala'o servisu. Dala barak Panadol de'it mós la iha. La iha uma mós. Espesialista sira, ita halo espesialista, maibé ita la prepara kondisoens para espesialista sira atu servisu di'ak. Ekipamentu. Portugés bolu dehan ekipamentu atu halo diagnóstiku. Maibé hatene mós ida ke moras ne'e oinsá. I ekipamentu para halo tratamentu. Ne'e área saúde. Saúde, profisionais de saúde, hotu-hotu hamutuk kuaze 10.000. Mak iha sistema públiku. Signifika sistema públiku ne'e grátis. Kampaña tipu komísiu polítika ne'e partisipa husi lideransa Troika, mak hanesan Prezidente Partidu Fretilin, no segundu jerasaun lideransa Troika, ko-prezidente Lere Anan Timor, Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, no Prezidente Troika, Mari Bin Amudi Alkatiri, inklui estrutura sira. Nune'e mós hetan partisipa másimu husi militante no simpatizante sira husi postu administrativu lima, mak hanesan postu administrativu Dom Aleixo, Na'in Feto, Vera Cruz, Cristo Rei, no postu administrativu Metinaro, ne'ebé militante no simpatizante sira mai rihun ba rihun ne'ebé hakonu kampu Tasi Tolu Dili. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.